Асҭан, бзиара умаз. Бзиара бымаз, Ҳамида. Ҳахиоума агәыԥ ацаразы? Асҭан, ак ҳхашҭызшәа сгәы иабоит. Нан, акгьы ҳхамышҭӡеит, баала. Сергеи! Ҳабацо? Уажәыҵәҟьа еилукаауеит. Ҳгәыԥ зегь ҳанҽеидаҳкыла, амҩа ҳақәлеит Гәыԥ агәахьы. Гәыԥ ақыҭа аура 10 километр еиҵам, аҭбаарахә километрак рҟынӡа инаӡоит. Аҩадахь араса ӡыхьи Тхьыни иргәылоуп, амрагыларахь Тҟәарчали Ԥақәашьи. Аладемыр аҭашәара ирганахьала Акәасқьа ҿыци Џьали. Машьынала ҳазлаҟаз ала, ақыҭа ахы аҵыхәа али-ԥси рыбжьара ҳалсыр ауан, аха шьапыла ақыҭа аҭҵаара ус еиҳа ҳгәы азыҳәон аҟынтә, маҷк ҳшьапы еиҵаҳхырц ҳаӡбеит. Ақыҭараҿы уажәааны зегь ус-усгьы иаҿуп, Миронка аџьабаагьы инапқәа еиқәҵаны дтәам. Иашьеи иареи аанда аҟаҵаразы аҵәҩанқәа лыхны аҭиразы идырмазеиуеит. Ҳанеиԥыла аламҭалаз аҵәҩанқәа зегьы рмазеины адәықәлара иазыԥшын. Аҷкәынцәа лакациа ҵәҩан рҭахын, нас амандарин аӡахәа еиҭарҳарцы. Иҳарҳәеит, иаҳзыҟашәҵа ҳәа. Нас ҳаргьы ҟәрышьқәак ҳарҭеит, ишыжәбо еиԥш, атракторқәа аан, иҳарҿҿан, иақәҵаны ираҳҭоит, ирыман ицоит. Шаҟа аамҭа шәадхалеи? Ари ҩыџьа сасиеи сареи ҳаҿын, 15 мш раара ҳадхалеит. Арҿиара ари алакациа ас ирҿианы ианырбалак, зегьы имариоу џьыршьоит, аха абас асала уҟьароуп, аура уҟьароуп, абас амацарагь ҟалаӡом, ақыҭаҿы абас уеихароуп. Нас абраҟа шаҟа еиқәны ишәымеи? Абраҟа аԥшь тракторгьы даҽакгьы ааиуеит, 1200 ҵәҩан ақәуп. Ашәхы абахәеи, иабажәго? Иабарго, ари аҷкәынцәа роуп изго, Мыркәыла, Тамшь изҳәаз еиԥш, дасу изҭаху, абри программак рымоуп, сыздырам, абри ақыҭа шьҭырхырц азыҳәан, убра изҭахқәоу ирырҭоит, нас даҷ ирырҭоит, аҵәымаӷ рырҭоит, аандақәа ҟарҵоит, ирҭаху еиҭарҳауеит, аӡахәа, иахьӡузеи, амандарин, афеихо, иаҟарҵо. Абри аус шәнапы алакуижьҭеи? Ааи, ҳара митәык ҵуам абра, нас аҷкәынцәа иаарыцҳаит, абра жәытә ҳанхон ҳара абра ауадахьы, алакациа рацәаны игылоуп. Убри иԥаҳахан, убри рзааҳҵеит, абри 15 мш, мшыжәжәа рыбжь. Иаҳҳәап, иҵегьы дшәыдҵаалар, иҵегьы шәзыҟаҵома? Иааира, нас аҟәрышь ршьоит, аҟәрышь азоуп, зегьы аус заҳауа ижәдыруеит, ирзаҟаҳҵоит, пожалуйста. Раԥхьаӡа акәны ақыҭа иаҭааз ауаҩы еиликаар иҭаххоит ақыҭа ахьӡ ҵакыс иамоу, ажәытәан араҟа ауааԥсыра рхы зланыҟәыргоз, рнапы злакыз. Ажәытә умҳәакәа, аҿа узҳәом рҳәоит. Асҭангьы саргьы ақыҭа аҭоурых аилкааразы ҳиҿцәажәеит абыргцәа рхеилак аиҳабы Иура Џьынџьал. Иура Шьаликәа-иԥа, нас, қыҭацыԥхьаӡа дасу иара ахьӡ ҷыда, нас, ҭоурых иадҳәалоуп. Абри Гәыԥ ақыҭа ахьӡ абантәи аауеи? Ну, ишырҳәо алоуп, нас уи са сахааным, аха ауаа гәыԥ-гәыԥла еизон рҳәеит. Абра, нас, абра, нас, абра, ажәытә аусқәа аамзи, нас, акрыӡбон, акрырнон, абра гәыԥ, абра ацентр, абра акәын, абра еизон, гәыԥ-гәыԥла, убри аҟынтәи Гәыԥ ақыҭа ахьӡ рыхьӡеит. Иара Гәыԥ ақыҭа, хымԥада, асовет аамҭазы араҟа иаадрыхуаз еиуеиԥшым акультурақәа. Гәыԥ ақыҭа, ақыҭа ара колнхарак аан уанӡа. Ана, Џьамԥазра Бериа иахьӡын, ара Чаркиан иҳәом акы ахьӡын. Акәасқьа Ленин ҳәа арҭ еидырҵеит 60-е годы. Иаҵәны Гәыԥ аколнхара Аԥсны иаартит. 91 шықәса рзыҳәан 1400 тонна ачаи алаҳҵеит. 360 тонна ана мандарина, 40 тонна аҭҭын, тоннаки бжаки аҟанҷ ана абагәҳамзи, уи алаҳҵеит. Заготзерно аԥша џьықәреи 145 тонна алаҳҵеит. Уи Очамчыра иаагон, уантәи Қырҭтәыла идәықәырҵон, абашь ахоуп, ана, иахьтәи аелеваторқәа аазмыз, изрымшалаз. Егьыс 400 арахә ҳаман. 70, 80 аҟынӡа есымша ажь хьаан. 200 аџьма ҳаман. 50 цыра апасека аан ашьха, шьхымза, аколхоз иатәны. Ну, Амастерскои ҳаман, ауаа аус руан, ақыҭа иаҭахыз ҟарҵон, аферма, иахьӡузеи, ачаи пунктқәа аан, аҭынказармақәа, абарҭ зегьы, ну, да, абри ҟарҵон зегьы. Иара аибашьра ашьҭахь абри иаанхаз акультурақәа ҳәа акрыҟоума? Иҳәап, амандарина аплантациа. Аибашьра ашьҭахьы иҟоуҵо амандарина уи ҳацәцеит, абна ҟалеит. Насгьы асы наур, аибашьра анцоз асы ӷәӷәоуит, зегь хыжәжәеит, иҿамзи, ну, зегь тонна аҟынӡа ҳақәгәыӷуан. Нас иаҳараӡак иахьа ақыҭараан иаадрыхуа арбан? Иахьа ақыҭаан дасу рхазоуп, уаҳа егьыҟаӡам. Уаҳа аусура егьыҟаӡам. Дасу ихы амандарина змоу ыҟоуп, араса змоу ыҟоуп. Ну, зегь рхы иахәоит. Аӡәы, уажә ҳаҳгәыԥ ақыҭа, уажәы аныс Аџьамԥазра уи уа иқәҵит ирацәаҩны, избанзар, мчымхарҭан, уа ҽыла, уардынла умнеи, уаҳа акрызыҟаҵаӡомызт. Ари агәыԥ ақыҭа 2-ҩба аццеит, мза зегьы нхо. Аха аҿар ыҟаӡам, аҿар цеит аусура, џьара ицоит, џьара иаауеит, аусурҭа ыҟаӡам. Иҟаҳҵои? Иҟарҵои? Ақыҭа ааныжьны ақалақь ахь ицо аҿар маҷым, аха Асҭамыр Гогәуа иџьынџь ааныжьра ихахьгьы иааиуам. Ақалақь аҿы аус шиуагьы, ақыҭарагьы инапы агьыжьуам. Шәыбзиақәа. Бзиала шәаабеит, шәааи. Еилаҳкаар ҳҭахуп, Гәыԥаа анхацәа рнапы злаку, шәара ақыҭараҿы шәнапы злаку. Уажәтәи аамҭазы ҳазҿу амҿылхроуп, уи нахыс иԥҟаны, иршьшьаны аиқәыршәара аӡынра ҳҽазыҟаҳҵоит. Уажәы уи иаарагьы аамҭа аӡом, аԥҳәаҭәа еиқәыршәаны, иҿаҳәаны инаган, еиқәҵаны иахьа иҟаҳҵахьеит, абри аӡынра ҳҽазыҟаҳҵоит. Убриоуп убри ҳнапы злаку, ус уҳәозар. Ажь еилыхра уҳәа, убарҭ аҩыза аусқәа зегьы еиқәыршәаны иҟаҵаны абри ҳаналго аамҭоуп. Абри еиқәышәыԥхьаӡаз рахьынтә иаҳа шәара ишәыцааиуа арбану? Иарбан усу? Ус хаҭала зегьы рганахьала снапы ҿиоуп, зегь сылшо сҳәом, аха изласылшо ала сҭаацәа срыцхраауеит, саб сицхраауеит, амҿылхра аганахьала, аршьара, аԥҟара аганахьала зегь рыла исылшо хәыҷала срыцхраауеит. Аҭәархра, аиқәҵара аганахьала, ну, зегь здыруеит сызҳәом, аха исылшо хәыҷала срыцхраауеит, ҳаицхыраауеит. Убриоуп исылшо, издыруа. Ақыҭараан иахьатәи аамҭазы шәхы зланыҟәышәгои? Ҳхы зланыҟәаҳго убриоуп, арахә ҳамоуп, ашәахә ҳамоуп, аџьықәреи иҭаҳгалоит, аҟәыд лаҳҵоит, иҭаҳгалоит. Иара анхамҩа аус анаҩс, иаҳҳәап, шәара шәнапы злакы џьаракыр аус жәоума? Ааи, сара Аԥснатәыла ахьчара аминистрраҿ соуп, сыԥсадгьыл ахьчара сазыхиоуп, убра ус ууеит уҳәар уигьы иашаӡам, ҳаԥсадгьыл ахьчара ҳауп, убра соуп, арра аҵариурҭа убра Аҟәа салгеит, уи нахысгьы абра иааигәаноуп, убрахь саниасызгьы, Аԥснатәыла ахьчара аминистрра. Асҭамыр иаҳирбеит ибаҳча, уи аҵакыра дгьыл аҿы еиҭаҳауп 50 инареиҳаны ашәырхқәа. Ара атама ҳзеиҭаҳауп, аҵәа ҳзеиҭаҳауп, аҳа ҳзеиҭаҳауп, арҭ ҩышықәса, хышықәса зхыҵуақәа роуп. Абар излажәбо ала, ари ианаамҭоу ҳазнеиуеит, ашьапқәа баҳаны ауац аҭан иааҳҵоит, ари уажәы хәыҷык аԥхаррақәа рахь ҳаназааигәахо, убыс ашьапқәа изыҟауҵалароуп, избанзар, нас иаҳа иҿало ашәыргьы иаҳагьы ибзиахоит, иара уи адагьы уажәы иҟоу жәбоит ачымазара, уигьы аганахьала иара лечениак ҟаҵалатәуп, убыс ианаалҵлак, иара уаҳа назҭахымкәа ашәыр ҿалоит, ибзиангьы ҟалоит. Иара шаҟа шьап шәызгылеи араҟа? Насгьы иҵегь, иаҳҳәап, егьырҭ ашәырхқәа реиҭаҳара ус еиԥш агәҭакқәа акыр шәымоума? Ааи, ҳәарада, уажәы ара 30 шьап аҟара ҳзеиҭаҳауп, иара уи нахысгьы еиҭа абра саби сареи ҳгәы иҭоуп, ажь еиқәаҵәа лаҳҵар ҳҭахуп, уи хәыҷык абнахь даҽа аганахь, адгьыл иазгәаҳҭан, ҳахәаԥшын, уаҳа назҭахым адгьылуп, убрахь илаҳҵар ҳҭахуп. Иара абри адгьыл ианаало ашәырхқәа арбану, насгьы араҟа азеиҭаҳара амоу, иаҳҳәап, адгьыл иаднамкыло ус еиԥш ашәырхқәа ҳәа акрыҟоума? Иара ишырдыруа, абар, инеиҭауҳауа, абҳәаса анеиҭауҳауа, ааигәа-сигәа даҽа шәырқәак еиҭаҳамзароуп, избанзар, иара ачымазара акуеит, иара уи нахыс ачымазара анакылак, ааигәа-сигәа ҵәоу, ҳау, егьырҭ ашәырқәа ану, урҭгьы ачымазара акуеит, хаз-хазы еиҭауҳалароуп. Ус, адгьыл ара иаднамкыло ҳәа шәыр ҳәагьы ам, аха амаҵ узулатәуп, уахәаԥшылароуп, уацхраалароуп. Абар ара ижәбаргьы ауеит, абыржә кыраамҭа акӡом, иара ианаамҭаз абарҭ ԥыҟҟаны иасеит, иаҭахқәамыз, избанзар, аҵла иара ирацәаны абарҭ рҩызцәа надростақәа ианазҳалак, иара апитание иара иагоит азыҳәан, ихыҵәҵәалатәуп, иазнеилатәуп, нас убригьы иара иахәоит, ԥхьаҟа еиҳа иазбзиахап. Аӡынра иазнаугароуп иаргьы. Асҭамыр ҳанеиҿцәажәоз, аҩны ааигәара аџьыка ахра иаҿыз Нуриа Гәыгәуаԥҳа дгәаҳҭеит. Аԥсуа џьыка ахра апроцесс лабҿаба иаҳбарц азы ҳаргьы ҳнеины ҳналыдгылеит. Бзиара шәымаз. Бзиа жәбеит, бзиала шәаабеит. Џьыка ффила ҳалаҳауа ианҳаҳа, ҳаҩсны ҳзымцеит, уи азоуп ҳаашәыдгылеит абри шәусушьа ҳахәаԥшырц азыҳәан. Зегь амоуп абра, марҭухә иаҭаху. Ажәытәуаа ишыҟарҵоз еиԥшҵәҟьа абас иҟаҵоуп. Иарбан марҭхәқәоу иашәҭ? Абра иамоуп, ахәшхәы амоуп, араҳан амоуп. Ари ақырҭуала ирҳәон, урҭ аха афҩыхаа ҳәа иаҳҳәап ҳара. Афҩыхаа амоуп, аҵәыбра хәыҷык амоуп, аџыш амоуп, хәыхкык амоуп абра. Апырпыл исыӡәӡәоит, аԥхьа абарҭ нақәа ахысхуеит, хыхь иамақәа, апиа хәыҷқәа. Урҭ ахысхуеит, абак илҭаԥсаны, знык аӡы аҵысхуеит, ҩынтә иаҵысхуеит, нас акагьы амҭаӡакәан, знык икылыҵхуеит амес абраҟа. Убри анаҩс, абри нанҵаны, амарҭхәқәа зегьы абри асуеит, аџьыкхышгьы абри амоуп зегьы. Уажәы абри аџьыка ҟаҵоуп. Уаҳа акагьы аҭахӡам, иааиларҩынтны, абарҭ рҩызцәа банкақәа ирҭаҵаны, изҭаху ҿырҭуеит, ирдыруеит. Ишәҭиуеит, ус? Иаҳҭиуеит. А шаҟа иаԥсы еимаӡамзар, иҳәап, абас еиԥш иҟоу аҭра иҭаҵаны? Абас еиԥш иҟоу 600 мааҭ акы, кьылак акуеит. Кьыла 100, абасгьы кьылак. Апырпыл абри иасзаарыхӡом. Апырпыл, иашәхәома, нас? Апырпыл аасхәо, апырпыл ерманык исзааигоит Казахстанынтәи. Аџьыка анаҩс, иҳәап, ақыҭараҿы уаҳа ишәҭиуа ҳәа акыр ҟашәҵома? Аџьыкақәа рыда хы-хкык ҟасҵоит, аџьыка иаҵәагь ҟасҵоит, ахәшхәы џьыка ҳәа. Ну, абырг, апырпыл џьыка зымфо дыҟами, ахәшхәы џьыка ҟасҵоит. Ахәшхәы џьыка иасҭоит аҟәалмиҭа ҳәа зышьҭоу. Аҟәалмиҭа асҭоит, ахәшхәы рацәаны иасҭоит, аџьыкхыш, акама. Абарҭ еилаҵәаны, иаҵәаӡа иҟоуп, амала ахьшәашәара аҟны иҟазароуп, есымша ахолодильник иҭагылазароуп, иаҵәаӡа инхоит есымша. Егьи ахԥатәи аџьыка иаҵәа, аиаҵәа пырпыл. Аиаҵәа пырпыл, уа макьындол хәыҷык асҭоит, асона хәыҷык асҭоит, аџыш, акама, абарҭ аҭаны, акәаха, асызбал иаҵәа. Асызбал иаҵәа иарҭоит уи. Ари акәац џьыка ҳәа иашьҭоуп. Маҷӡак иаламгхаргьы ҳшәыцхраар ҳҭахуп, иҟалома иара ус? Пожалуйста. Ишԥаҟашәҵо? Иашаны ишԥахәҭоу? Аџьыка анышәҭаху аамҭа азыҳәан абзиараз ижәгала, абзиараз саргьы исхлааит, изысҭо зегьы абзиара рымазааит зегьы. Анцәа ажәҩан есымша ицқьаны ажәлар рзы иҟалап. Ибыхьи, Ҳамида? Акгьы, Асҭан, узхыҵаауеит. Ҳамидан, сахьбыхәаԥшуа, былахь еиқәызшәа збоит, ҳакәша-мыкәша бҩыза аԥшӡара шыҟоу былахь шԥеиқәу? Асҭан, ҳакәша-мыкәша иҟоу аԥсабара сгәалаҟазаара шьҭнахуеит. Ҳамидан, Чагә Чацә еиԥш алаф сзымҳәозаргьы, ибыхәаша здыруеит. Иухәыцхьоу уажәы? Баала, ибсырбоит. Ақыҭараҿы ауаа зда ԥсыхәа рымам аҭауарқәа ахьархәо, ақыҭа агәаҟны ирызгылоу адәқьан аҿоуп. Уи аус ауеит асааҭ 9 инаркны 5-нӡа. Бзиара шәымаз. Бзиа жәбап, бзиара шәаабеит. Иаҳзеиҭашәар ҳҭахуп адәқьан аҿы ишәымоу аҭауарқәа рахьынтә Гәыԥаа иаҳа изыдҵало арбан? Иаҳа ача, ашьақар, џьыкхыш, аҭаҭын. Ача шәҳәеит, ача уи аҭыԥантәи иоума, мамзаргьы иабантәи? Мап, ара иҳамаӡам, Очамчырантәи иаҳзааргоит. Ақалақь Очамчыра. Иара адәқьан ашьыжь шаҟа рзын иаашәыртуеи? Асааҭ 8 рзы иааҳартуеит. Нас аус анбанӡауеи? асааҭ 5-нӡа уажәы аӡынра. Ус аҭыԥантәи аҭауарқәа ҳәа акыр шәҭиуама? Инаргало, иҳәап, иарбан иаарго, ишәзаарго? Кьынтыр, апомидор, ну, уҭраҭых инаргало. Иҳәап, ацха, ус, ацха наҳҭилоит. Аӡлара уаҩ игәалаҟазаара шьҭнахуеит, уи аҵарауаа ишьақәдырӷәӷәоит. Аҳақьымцәагьы ауааԥсыра ирабжьыргоит, уи абжьгара ҳаргьы ҳацныҟәеит. Настроение шьҭыхуан. Гәыԥ ақыҭаҿы аҿар рацәамзаргьы, зынӡа иҟам узҳәом. Урҭ ақыҭа анхамҩатә ус аҿы рҭаацәа иахьрыцхраауа адагьы, аамҭа анроуа гәыԥ-гәыԥла шәарыцара ицоит. Нарсоу Гәыгәуа уи аус гәахәарыла дазнеиуеит. Ашәарыцараҵәҟьа ҳаныхәыҷыз ҳаргаӡомызт. Нас хәыҷык ҳҩадасны егьа ҳаныҟала анаҩс, шьҭа абџьарк ҳкыртә ҳаныҟала, нас абџьар уигьы уажәы ишабалакгьы укыр ауӡом, азнеишьа удыруазароуп, аныҟәгашьа удыруазароуп, иара ашәарыцара аамҭагьы азоужьны ианыҟоу убысҟаны, нас азакәан ишаҳәо ала, убысҟаны охотничий сезон анаадыртлак ҳцо ҳшәарыцо, ара сҩызцәа аҷкәынцәа ыҟоуп, ҳаицхалало. Нас раԥхьа 16-17 шықәса аасхыҵуазар ҟаларын, нас абас шәарыцара аиҳабацәа срыман ицо ианалага. Иарбан ҭыԥқәоу шәахьышәарыцо? Нас ара Кәыниашҭа ҳәа иашьҭоуп, ҳахьхало ашьха Кәыниашҭа иаҵанакуа аҭыԥқәа даараӡа ирацәоуп, иара аҭоурыхгьы амоуп, уи анаҩс, Дәыҩда ҳәа иҟоуп, Соиԥсара ҳәа иҟоуп, Аҭемыр ҳәа иҟоуп, нас ахьыӡқәа исгәалашәо уажәы. Ирацәоуп, аҭыԥқәа даара иԥшӡароуп. Убла хнакуа уанхалалак, угәалаҟазаарагь ҽакала иҟало абри ашьха уанхалалак абри. Иара ақыҭараҿы аҿар уаҳа шәнапы злаки, шәхы зланыҟәыжәгои? Араҟа аусурҭа ҭыԥқәа ҳәа акрыҟоума? Нас ара ақыҭараан ишыжәбо еиԥш, уажәы аусутәы ҳәагьы уиаҟара оумакгьы ыҟаӡам, нас иаҳа, нас аусутәы ахьыҟоу ицо, аҿар аус руеит, егьыс ҳқыҭа каҳажьӡом, бзиа ҳҳәо, пату ақәаҳҵо. Иахьынӡаҳалшо ҳқыҭа ҳацхраауеит, ҳавагылоу аусура аганахь, нас, иаша уҳәозар, даараӡа имаҷуп ара ақыҭараан унапы злукуа ҳәа, нас, ирымҳәо абри частный ухатәы ак ҟаҵаны иҟаумҵозар, ус, усутәы даара имаҷуп, иҟам уҩызак. Уажәтәи аамҭазы иуҳәозар, ашьхымза абас ааӡара ҳаҿуп, ҩышықәса ааҵуеит, нас, снапы аласкын ара ақыҭараҟны сыҟоуп. Уи џьаракыр ишәҭиуама? Аҭира ҳәа, нас, иаҳҭиуеит, ишԥаҳамҭиуеи, нас? Иҳәап, иарбан ҭыԥқәа? Нас, еиҳараӡак, нас, аԥсшьаҩцәа анаауагьы иаҳа урҭ иаархәо, насгьы иаҳа аҵх цқьоуп иаҳҭиуа, ибзаҳәаӡом, убри аҟынтәи, нас, ахәгьы бзианы иҟоуп. Полторашкақәа рыла, нас, иҭаҭәаны убыс иаҳҭиуеит, 700 мааҭ ҳәа ус ирыдыркылоит. Иара аҵх знык ишәыԥшуама, шықәсык ахь знык ма? Нас саазныкоу иахьысыԥшуа ус иҟоуп, ҩынтә изыԥшуагьы, аха зныкоуп ҳәа иахьыҟаҳҵо. Ҩынтәы иаԥсам ҳәа сгәы иаанагоит ҳахьа аҭагылазаашьала. Иарбан хкәу иара аҵх ишәымоу? Нас, разныйқәа ыҟоуп, ианамух аамҭа еиԥш, майскгьы ыҟоуп, нас акаштан ыҟоуп, золотарник ҳәа иҟоуп. Нас аҵх анаҩс уаҳа ақыҭараҟны сыздырам. Егьыс, нас ара Гәыԥтәи абжьаратәи ашкол саналга анаҩс, Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет сҭалеит, филологиатә факультет. Нас уи саналга анаҩс, нас занааҭла аус зуан раԥхьаӡатәи Аԥсны аҩныҵҟа иаадыртыз ашкол Оқәым ақыҭа аҟны, Маҷавариани ихьӡ зху, убра ҩышықәса изуан. Нас уантәи Галҟа сиасын, уагьы фышықәса аԥсуа бызшәа дсырҵон ахәыҷқәа ашкол аҟны. Уажәы аамҭала ашкол аҟны аусура саҟәыҵшәа сыҟоуп. Уҩызцәа, уқәлацәа рахьынтә ирацәаҩума, иҳәап, ақалақь аҿы аҵара зҵо ма уахь ииасыз нхара ҳәа? Нас аҿар ҭаацәара ианалалак иҟоуп, нас имаҷӡам, нас, ақыҭара аҟынтәи уахь, ақалақь ахь ицаз, еиҳарак аусурагьы иахҟьаны акәзаргьы ауеит, нас, сгәы ишаанаго ала, насгьы аҿар рзыҳәан иаҳа аперспектива уахь иаҳа еиӷьуп, нас, ахәыҷы даноугьы уигьы илоу удырырц азыҳәан, акы далоуҵароуп, акы ҭоуҵароуп, убри аҟынтәи ақалақь ахь ицо даараӡа ирацәаҩуп уажәы ақыҭа аҟынтәи. Ақыҭа цыԥхьаӡа ирымоуп дара-дара злеиԥшым, излалукааша аҟазшьақәа. Иаҳҳәап, Кәтол ашәҟәыҩҩцәа рацәаҩызар, Бармышь аинралцәа ыҟазар, Гәыԥ егьырҭ изларылукаауа атәы ҳзеиҭеиҳәеит Демиан Гәыгәуа. Ҳа ҳҟны иалиаахьеит даара аҵарауаа дуқәа, Аԥсны алахьынҵа ахьырӡбоз, иалахәыз, зыԥсҭазаара зыԥсаххьоу ыҟоуп, иахьагьы иҟоу ыҟоуп. Зыԥсҭазаара зыԥсаххьоу рҟынтә исгәалашәарц сҭахуп. Бӷажәаа нхон абра Гәыԥ, Мышьа Ҭемыр-иԥа Бӷажәба ҳәа дыҟан, асекретар обкомас дыҟан. Убри анаҩсан дыҟан Ӡаӡ Дарсалиа ҳәа жәытәтәи абыргцәа ашәҟәыҩҩы дуӡӡа дыҟан, убри аҩыза Нестор Абжырба ҳәа, Дырмит Гәлиа абри агазеҭ аԥхьаӡа ианҭижьуаз ивагылан аус зуаз. Убри анаҩсан Шьалуа Денис-иԥа Инал-иԥа Гәыԥтәын. Даараӡа бзиа ҳаибон, ақыҭагь бзиа ибон. Сихаануп ибзианы. Иара иашьа дыҟан, агроном дуун убригь. Убыс ара Сергеи Зыхәба дҳаман, иӡбахә шәаҳахьеит, Лад-иԥа. Ара дыҟан асахьаҭыхцәа реилак хантәаҩыс акыр шықәса дыҟан Сергеи Габелиа. Аха еиҭагьы иахьагьы ҳамоуп ҳара, иахьа уажәраанӡагь макьана зегьы еицырдыруа Леко Алексеи-иԥа Гәарамиа ара Гәыԥтәуп. Иара ус дҳамоуп Олег Дамениа, иахьа ижәдыруеит зегьы абриаҟара аусқәа аԥсҭазаараҟны еилашуа, агәҭа иалагылоу. Еиҭахгьы лыӡбахә сҳәоит, ҳара ҳаӡӷаб Ирина Шьоҭа-иԥҳа, уи абра Гәыԥтәуп, абра ҳаҟны ашкол далгеит. Абра далиаахьеит аҵарауаҩ Алиоша Алықьса ҳәа иаҳҳәоит, Гәыгәуа Нача-иԥа. Убыс иахьа иҳамоуп ҳара еиҭа ателехәаԥшраҟны аус зуагьы, абра ҳгәыԥ ҳашкол иалгаз Рифа Қаԥҳа дыҟоуп. Ҭхәазԥҳа дыҟоуп уаҟа. Иҟоуп аҿар Алхас Чхамалиа, убыргь убарҭ зегь ҳаҳтәқәа роуп. Иара ус Чхамалиа анысҳәа, ауниверситет аус иуеит Руслан Чхамалиа ҳәа еиҭа дыҟоуп. Ҳазхыҽхәаша ҳамоуп ҳәа сгәы иаанагоит аҵарауаа рганахьала. Ԥсҭазаара зыԥсаххьоу иахьатәи аамҭазгьы. Иара Гәыԥ еиуеиԥшым алегендақәагьы иадҳәалоуп. Иаҳҳәап, Аӡиа, Папанцҟәыр. Нас иҟоуп аӡхыҽҽақәа, аҳаԥқәа. Абри ҷыдала Папанцҟәыр аӡбахә ҳалацәажәозар, убри иазкны ижәдыруеи, ишәаҳахьеи? Асас диҭааит убраҟа, ауаҩы дынхон рҳәеит, жәытәӡа, жәабжьны исаҳаит, са ишсаҳаз ауп исҳәо. Асас диҭааит, абра, нас, еилибамкаарак уск ыҟан, еилибамкаара уск ыҟан. Ргәы еизынхеит, аҳәа иҟьан, ауаҩы дишьит. Дәылҵны данцоз абра аӡы ҩеиаат рҳәон анкьа. Абри аҩнаҭаҟны аӡы ҩеиаат ҳәа дцеит, убри нахыс абри абас аӡы ҩеины иҟалеит ҳәа ауп са ишсаҳахьоу. Ҳажәлар зегь реиԥш Гәыԥ ақыҭа иаланхо ауааԥсырагьы активла ирылахәын аамҭа ҿыц азы ҳтәылаҿы имҩаԥысуаз аҭоурыхтә хҭысқәа зегьы. Аԥсадгьыл ахьчара анаҭаххоз аамҭазы ацәгьа еиԥш еидгыланы аӷа иҿагылон. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан имаҷым Гәыԥаа асовет еидгыла ахьчаразы зхы ақәызҵаз. Нодар Ҭарас-иԥа, Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан шәара шәаб далахәын. Убри аамҭа шԥашәгәалашәо, шәара шәгәалашәараҟны ишԥаанхеи? Сара саб исзеиҭеиҳәоз ауп издыруа, уамак алацәажәарагьы иҭахымызт, аха сара саб диит 1896 шықәса азыҳәа. Убри аҟынтәи аибашьра ианалагаз иара ихыҵуан 45 шықәса. Усҟан уиаҟара зхыҵуаз апередовои ахь идәықәырҵаӡомызт, абри арезерв ҳасаб ала Керчь даҟан. Аибашьра зегьы ихганы дааит, нас 65 рзыҳәан дыԥсит, сара актәи акласс сыштәаз. Абри ауп са сызхаану, ииҳәо исаҳауаз. Ианалагаҵәҟьа дыргеит иаразнак аибашьра, аха ишықәс иахьаҵанамкуаз аҟынтәи, нас, ари зегьы ирхыргаз иаргьы ихигеит, аха знык-ҩынтә Керчь, нас, ауаа рзымхо ианалага, нас ари зышықәс дузгьы аибашьрахь идәықәырҵо иалагеит, ҩба-хԥа еидыслар, абри ҳзеиҭеиҳәон, аха иара иҭахӡамызт ус амцхә далалон аҳәара. Саргьы схәыҷын, игәныскылаз убри ауп, усҟан аашықәса схыҵуан иара даныԥсуаз. Шәара шәаб аибашьра далахәын, шәаргьы аибашьра шәалахәын. Абри Аԥсны Аџьынџьтәылатәи аибашьра ишалагаз ишԥашәаҳа, иабашәаҳа? Аԥхьаӡа аибашьра ианалагаз, са саԥхьа уаҩы имбаӡеит. Ари шыҟалаз убыс ауп. Абра Очамчыра уахьналҵуа Ахәреи ҳәа иахьашьҭоу убраҟа аԥсуаа апост ргыланы ирыман. Усҟан ақырҭқәеи ҳареи ҳаҽшаны ҳаҟамзи, агвардиа, аԥсуаа агвардиа убра игылан. Славик Дачиа ҳәа даҟан, рыцҳа, дыԥсхьеит, орден Леона иман, Валера Когошвили ҳәа ааигәа дыԥсит. Убригьы орден Леона иман. Убырҭ сҩызцәа ракәын. Убырҭи сареи уск ҳаман Гал ҳцоит ҳәа ҳашнеиуаз, апост аҿы ҳаннеи, убыс ҳаиҳәеит, апост аҿы игылаз Заза Занҭариа дыҟам, дахьцаз сыздырам иҳәеит. Шьоук алалеит ҳәа ҳаҳаит, изусҭцәоу ҳаздырам иҳәан, ҳахҩыкгьы, Славик Дачиа, сара, Валера, ҳҿынаҳхеит аҳәаа ахь наҟ, еиҭалаз даҳбап ҳәа. Ҳашнеиуаз аҽгәара ҳнаӡаанӡа иаҳԥылеит. Хԥа-ԥшьба машьына, ауазикқәа, абранӡа ательняшкақәа рышәҵаны, ачкиқәа рымӷаҵаны, авертолиотқәа ҩба рхагылоуп, гәыр-гәыр-гәыр ҳәа ианаҳԥыла, ҳхынҳәит. Иаразнак ҳхынҳәит, абас ихараны ианаҳба ҳхынҳәын, апост аҿы ҳааин ираҳҳәеит, иаауеит, ақырҭқәа роуп арҭ ҳәа. Дара ирыздырӡомызт, усҟан агырқәагьы формированиақәак рыман, ақырҭқәагь ҳааин ианраҳҳәа, агәра рымгеит, ҳара ишаҳбоз иргеит апост, аҳҭқәагьы аҩада ихысуан, даргьы усҟан, нас, ҳа ҳганахь аҷкәынцәа иреихсуа ҟамлаӡеит. Абас аиҿахысра ишаҿыз, ҳара иаразнак ҳаиханы, Ԥақәашьала Тҟәарчал ҳааит. Ҳахьааиз ираҳҳәеит, аибашьра иалагеит ҳәа. Аӡәгьы агәра имгеит, ҟалашьа амаӡам, аибашьра иаламгеит рҳәеит. Аибашьра иалагеит ҳҳәеит, нас Аҟәаҟа ҳаст. Иара аибашьра раԥхьатәи амшқәа рзоума шәара агәыԥ анеиҿышәкааз? Аԥхьатәи амш азҵәҟьа ҳара, нас, сара аҷкәынцәа, сара, нас, тренер ҳасабла группа сыман, абас акарате иазыҟасҵон, убарҭ рыла ишьақәгылан аԥхьатәи амш азы убри ҳара ҳгруппа ҳҽааидаҳкылеит, нас ҳадагь Тҟәарчал иҵегь аҷкәынцәа рхы ааҳадыркылан, ауха, нас, аԥхьатәи аидыслараҿ убыс иаҳхагеит ауха абри аҷкәынцәа анаҳцәҭахаз. Адырҩаҽны ҳҽааизаҳган, нас, агруппа иалаҳхрыдагьы ҳәа аицәажәара аныҟала, Баламут ҳәа даҟан, рыцҳа, Валера Пипиа. Са исҭахым егьымшықәсыла сеиҳабу, сҳәан, дыхәмаршәа ус иҳәеит, са исҳәогьы уи зеилкаауам, нас уара группа умоуп, уеиқәшәаны уҟоуп, иҳәан, нас убыс асҟан иаагылан, нас сҩызцәагьы рхы аасыдыркылан, абас ҳалагеит аԥхьатәи амш анырга. Иара агәыԥ ахьӡ шԥалышәхи? Агәыԥ ахьӡ убыс ауп ишалаҳхыз, ҳара ҳгәыԥ аԥхьаҵәҟьа ахьӡ амаӡам, абас ҩымз рышьҭахьоуп. Дачиа ҷкәыноуп, ҳҩыза иоуп Гена ҳәа, Афганистан даҟан. Убыс иҳәеит, ҳара уамак ҳрацәамызт, убра ҳгәыԥ ахеиҳәеит, Аскорпион ҳәа иҳаман. Ну, абас, даара ихьаан, ҳацҳауан, иҳәеит, ҳмаҷын, аха ҳаргьы ҳмаҷын аԥхьа, нас убри ҳнахәаԥшын, Скорпион ахьӡ ҳҵеит. Абри шәара шәгәыԥ хаҭала иарбан хықәкы инанагӡоз аибашьра? Ҳара ҳгәыԥ аԥхьа ротан иҟан, нас баталионны иҟалеит. Ҳгруппа ахьдуз аҟынтәи абрахь Гал аганахь Беди ҳәа иашьҭоуп, убраҟа ԥыҭҩык тәан, ԥыҭҩык Баслахә итәан, абжаҩык резерв ҳасабла ҳтәан, есымша иахьааидыслоз иаразнак. Ҳара ҳгруппа 64 еидыслара иалахәын. Уи аҟара еидыслара змаз агруппа ыҟаӡамызт. Са иахьыздыруа, исзымдыруа џьара акы ыҟазар ауеит, нас уажә зегь рзыҳәа исызҳәома? Ишәҳәеит, еиуеиԥшым аидысларақәа шәрылахәын, абарҭ ишәҳәаз рахьынтә еиҳа иуадаҩыз ҳәа ишәыԥхьаӡо акрыҟоума? Ихьанҭаз ҳәа исыԥхьаӡо сара абри Очамчыра ҳаналалаз ауп, убысҟан ишысҳәаз еиԥш, аԥыхьа Заур Чанҭа-иԥа далалар акәын. Гәдоуҭантәи иаауаз абаржа 200-ҩык аҟынӡа ақәтәан, убрагьы БМП-қәа ҩба ақәгылан. Ауха амш бааԥсын. Убри аҩыза еибадыргас иҳаман абрахьынтәи авагон аԥжәага ақәҵан, Очамчыра ианалалак, абри ианԥжәалак, агруппақәа зегь ҳаицалаларц абас еибыҳәан ҳаҟан. Нас ари шнеиуаз авагон анԥжәа ашьҭахь, ҳалалеит ҳара Скорпион. Скорпиони нас Ласточки ҳаицын, ҳаицалалеит. Аха ашьҭахь ишеилаҳкааз ала, ари Заур Чанҭа-иԥа сҩыза убри аҩыза адырра ирҭеит, ишәзыԥшуп, шәалалар, шәындырҵәоит ҳәа. Ну, алалашьа рзыҟамҵеит. Абаржа абри амоторный отсек ҳәа иахьашьҭоу, убра абри аҽрыԥхага, телогрейка ҳәа изышьҭоу, убри ахәланагалан, уигьы аангылеит. Уигьы диверсиоуп, усҵәҟьа иҟалама, ишыҟалаз уаҩы издырам, урҭгьы зымааиит. Рекантәи аҷкәынцәа иалалараны иҟаз урҭгьы акыр ԥырхагахеит, уажә са исыздырам урҭ ирԥырхагахаз, урҭгьы зымнеит. Ҳара ҳхала 63-ҩык ақалақь ҳалахеит, Очамчыра. Нас шаанӡа аидысларақәа ӷәӷәаны ицон, убысҟан бжьҩык аҷкәынцәа са сгруппа аҟынтә иҭахеит. Аӡәызаҵәык деибганы дхынҳәит Вахо Лашәриа. Ваниа Гәыниа ҳәа даҟан, рыцҳа, ҳгруппаҿы, убри убра дҭахеит. Ихәқәаз рацәан, убри ҳа ҳзыҳәа даара Азныказ гәкажьган иҟан, аха нас ҳаназхәыц, еилаҳкааит, зегь акоуп, аӷа дахьыҟазаалак анеира шҳалшо. Аԥхьаҵәҟьа нас даара уеиҵанарӷәӷәоит ари ара аҷкәынцәа анҭахалак, аха нас уаназхәыцлак, еилукаауеит, убри адагь ԥсыхәа шамамыз. Ақыҭараҿы аҵаратә процесс шеиҿкаау аилкааразы Даур Сарсаниа ихьӡ зху Гәыԥтәи абжьаратә школ ахь ҳамҩахыҵит. Бзиара шәаабеит. Бзиара шәаабеит. Бзиара шәымаз. Нас уажәы ҳара ашкол аҭоурых иаазыркьаҿны ҳалацәажәозар, 1876 шықәса рзыҳәа раԥхьаӡа Гәыԥ ашкол аартын. Нас ишыжәдыруа еиԥш, аҭырқәа-аурыс еибашьра ианалага, ашколқәа зегьы адыркыр акәхеит. Анаҩсаны хәыҷы-хәыҷла ашкол аадыртуа иалагеит, 1908 шықәса рзыҳәа Гәыԥ ақыҭа иаартын ашкол, уи ҩ-класск ракәын усҟан иҟаз, хәышықәса аҵара рҵон. Сазгәдуны исҳәарц сҭахуп, убысҟан Ӡаӡ Хәанак-иԥа Дарсалиа, нас ҳаԥсуа шәҟәыҩҩы, Гәыԥ иалҵыз, абра аҵара ибзиаӡаны далгеит. Уажәы нас ҳара иахьа ҳзыҩнагылоу ахыбра иҟаҵан 1961-тәи ашықәсқәа рзыҳәан. Усҟан ацхыраара ҳаиҭеит Михаил Џьонуа, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә обком аҿы аус иуан, аргылараҿы ацхыраара дуӡӡа ҳаиҭеит. Иахьа ҳзыҩнагылоу ашкол ихьӡ ахуп Даур Зурҟан-иԥа Сарсаниа, Аԥсны афырхаҵа, марттәи ажәылараан дҭахеит. 1996 шықәса раахыс ихьӡ ахырҵеит. Иахьатәи аамҭа ҳазааҭгылозар, аҵаҩцәа рхыԥхьаӡара абанӡанаӡо? Сынтәа иҳамоуп 45-ҩык аҵаҩцәа. Арҵаҩцәа рхыԥхьаӡара 17-ҩык ыҟоуп. Гәыԥ ашкол иалгаз арҵаҩцәа, еиҳау аҵараиурҭақәа ирылгаз ҳашколқәа рахь ихынҳәын, абжаҩык зегьы абра аус зуа ҳара ҳауп, аҿар ҳадаҳгалоит, иҳавагыланы аус руеит. Ҳашкол аҿы еиҿкаауп еиуеиԥшым акружокқәа, асекциақәа. Иҳамоуп аԥсуа литература акружок. Уи напхгара аалҭоит арҵаҩ қәыԥш Қапба Сабина Руслан-иԥҳа. Уи ара ашкол аҿы аҵара бзианы илҵон, еиҳау аҵараиурҭа даналга ашьҭахь лқыҭахь даарц лыӡбеит. Иҳамоуп иара убас ашәаҳәара кружок, ажәытәтәи ашәақәа, уи длырҵоит Лазариа Инга Валикәа-иԥҳа. Иара убас абри ашкол андыргылоз иамаӡамызт спорт уада, убри азыҳәа аремонт анаарҵа ашьҭахь, уадакы иазԥаҳҵәеит ари аспорт аганахь асекциа. Арҭ ахәыҷқәа ара ижәбо, ари ақьҭаԥ секциа иалахәу ахәыҷқәа роуп. Изныкымкәа, ҩынтәымкәа аҳаҭыртә бӷьыцқәа ргахьеит, ана акубокқәа жәбозар акәхап, иқәгылоуп. Иара убыс асекциа ашьапылампыласра азыҳәа иҳамоуп. Иҳәап, абри асекциа, уи мчыбжьык ахь шаҟантә? Мчыбжьык ахь знык, аурокқәа рышьҭахь рҽазаарҵоит. Аҟәанӡагь ҳнеихьеит, аспартакиадақәа ҳаҽрылаҳхәхьеит. Урҭ ахәыҷқәа усҟан аҳамҭақәа згаз уажәы аҵара рҵаӡом. Шәара шәахьынтә еиҳа еиӷьны абри аԥкьаҭ былихәмаруада? Ба бышԥахәмаруа? Бзиа. Еснагь аиааирақәа бгома? Аи. Нас банаиааиуа еиҳа ирацәоу, ма банаҵақәа еиҳа ирацәоу? Санаҵақәа еиҳа ирацәоуп. Бара аԥкьаҭ былбасуеижьҭеи шаҟа шықәса ҵуеи? Ԥшьба шықәса ҵуеит. Ԥшьышықәса. Нас ииашаны ишԥахәмартәи ари ахәмарра? Подача мышьҭоуп, убас имышьҭуеит. Аҳа, иара аԥкьаҭ ииашаны ишԥактәоу? Убас. Исбырбо. Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, ара иахьа ижәбоит ахәмарра. Армарахь дгылоуп Ҳамида, арӷьарахь Багадлиаԥҳа Риана. Аиаша шәасҳәап, Риана иаҳа аԥышәара лымоуп, аха Ҳамидангьы лхаҵа лакәхоит. Исбыркуама саргьы, маҷк аӡӷаб схы иааирц сҭахуп. Амала баангыл, абас ами иашан ишыҟоу? Ҳалагама? Шәасҳәап, абас ақыҭақәа ҭаҳхуеижьҭеи зныкымкәа-ҩынтәымкәа саиааихьан азыҳәан, иахьа Ҳамидан аԥышәа лысҭарц сыӡбеит. Аланша аҵоу иара абри аԥкьаҭмпыл ухәмаруеижьҭеи? Хәба шықәса ҵуеит. Иугәазырԥхеи иара, нас, абри агәаҳәара анбаузцәырҵи абри аԥкьаҭмпыл ахәмарра? Аинтерес ацуп, сҩызцәа схы сыхәмаруеит. Ус жәларбжьаратәи аицлабрақәа џьара акыр ухы рылаурххьоума? Ааи, макьана. Нас уҩызеи уареи шәахьыхәмаруаз уажәы аиааира згада? Иара. Дамир, уҩыза излаҳаиҳәаз ала, уара ари ахәмарраҿы еиҳа аԥышәа умоуп, иугәазырԥхада, иузырҵада еиҳа? Ашколаан исзуҵеит сырҵаҩы, афизкультура ҳзырҵо Џьумбер Зауҟанович, уи ибзиан дыхәмаруеит, убриоуп иаҳзырбаз, угәы исгәарԥхеит абри ахәмарра. Иаҳҳәап, уара уаҵазырхахьоу рхыԥхьаӡара рацәоума? Мап. Шааҩык имаӡамзар? Хәбаҩык. Ус акәзар хароума? Бзиоуп, аҩызцәа, уаҳа ҳашәԥырхагахаӡом, шәыхәмарла. Уажәы шәааи ишәҳарбап аԥсуа литература кружок. Анапхгаҩы арҵаҩ қәыԥш Қапба Сабина Руслан-иԥҳа. Ари иарбан классу шәара? Аҩбатәи. Ари акружок мчыбжьык ахь шаҟантә имҩаԥыжәгои? Шаҟантә? Мызкы ахь ҩынтә ҳара ашкол аҿы ҳазлацәажәаз, акружок аҿы имҩаԥаҳгаз иҟаҳҵоит еиуеиԥшым, аҵыказ иҭҳажьуеит. Иаҳҳәап, иубилиарцәа рҳамазар, Миха Лакрба сынтәа, Самсон Ҷанба, уажәы Алықьса Гәыгәуа ҳаԥхьа март мза азыҳәан ҳҽазыҟаҳҵоит, ҳалацәажәоит, рҩымҭақәа ҭаҳҵаауеит, ҳаилацәажәоит, иҭҳажьуеит аҵыказеит. Акласс аҿы имаҷым зхатә жәеинраалақәа зыҩуа, урҭ дреиуоуп Одиссеи Кархалаа. Ажәа иреиӷьны ималны иҳамоуп, уи иахьакәзаалак иаҳҳәоит, аӡәы идыруеит уи ахархәашьа, даҽаӡәы башак иҳәоит. Одиссеи, шааҵуеи уара ажәеинраалақәа уҩуеижьҭеи? Ахԥатәи акласс аҟынтәи сҩуеит, схы сгәалашәозар, еиҭа ажәеинраалақәа рынахысгьы ажәабжь ҳәаны изыҩуоуп, аха урҭ иаара исзааиӡом. Уара ажәеинраалақәа рҿы уззадгылоу атемақәа арбанқәоу? Еиҳарак аԥсабара избо, исзыцәырнаго ацәаныррақәа егьи, саб иганахьалагьы ирацәаны абас абри ахартәарақәа злоу абри дааугозар Аркади Кархалаа, уи саб иашьа иоуп. Еиҳараӡак ажәеинраалақәа анбауҩуа? Хәылбыҽхала, санаатәалак аҭыԥ аамҭала абас алашара андырцәагьы уажәы иара салагоуп. Ус анакәха, лассы-лассы иуҩуеит, ну? Ааи, уи аара лассы-лассҵәҟьа исыҩӡом. Мызкы, ҩымз ныбжьалогьы ауп, еиҭа амцабзқәагьы санырҵалақәазгьы аан, сеидру, ак сылҵыр рҭахуп арҵаҩцәа, аха сара уи аара бзиа избаӡом. Иара ужәеинраалақәа рхыԥхьаӡара рацәоума? Ирацәаны иоуп, санхәыҷӡаз инаркны аизгара саҿуп, ус 100 еиҳазаргьы ауеит, аха еиҳа иалукааша 10, 15 цырсымазароуп. Еиҳаб абзиабара изку ажәеинраалақәа умоума? Абзиабара изку ажәеинраалақәа ус, сганахь аӡәы дигәаԥхозар, ихьӡала иҩызцәа инарзаҟазҵалоуп. Раԥхьатәи зегь раасҭа, аха аурыс иҳәашьа ходовой куплет дыҟам адунеи аҿы аӡәгьы ибнаалаша ажәақәа зҳәаша, уи азы схаԥыцгьы жәақәак набхысҳәаап ус баша ҳәа, нас дара ражәақәа рҟынтә еиҳа иргәаԥхо убри алагьы ажәеинраалақәа нышьақәсыргылоуп. Аӡәы изыҳәан мацара аума изуҩуа, ухы азыҳәан Ухазы иҳәап, ӡӷабк еилыхҳәааны. Макьана изызҩуа сымбаӡац. Лыхьӡ уҳәар ауеит абыржәы, убар иаразнак. Аҟанда исымҳәоз исԥхашьом. Уажәы шәааи, ҳаҩналап амузыка акружок ахь. Анапхгаҩы Лазариа Инга Валиковна. Нас, шааҵуеи абри ашәаҳәаратә гәыԥ еиҿкааны ишәымоуижьҭеи? Ари ашәаҳәара гәыԥ еиҿаҳкааит, ҵыԥх ҳалагеит, аха апандемиа хҟьаны иаанкылан асы. Уажәы сынтәа ҳалагеижьҭеи ҩымзҟа абас ҵуеит. Ахәыҷқәа аԥсуа жәлар рашәақәа дсырҵоит, ҳаԥсуа жәлар рашәақәа мыӡырц азыҳәан. Иаазакны шаҟа шәа шәҵахьеи? Саломан Абӷажәба иашәа, Ахьча сакьа, Асгәырҩала. Нас ишаҳбо еиԥш, ачамгәыр шәкуп, нас ашәа зҳәо хәыҷқәа рҟынтәи абри ачамгәыр аҟынӡа шәыхәмаруама? Ачамгәыр аҟны макьана насгьы иҳамаӡам ҳара, абри ҳаԥшааит, ақыҭақәа рҿы иҳарҭеит, иааганы абра идсырҵар сҭахуп. Ус иҳаур, нас ахәыҷқәа изҭаху ыҟоуп. Ҳмаџьаноуп аинструмент азыҳәан. Иахьа ҳара ишәзаҳҳәарц ҳҭахуп, Саломан Абӷажәба иашәа. Уи залаҳхыз иара Саломан дгәыԥтәин. Убри ашәа шәзаҳҳәар ҳҭахуп. Шәақьк иҭыҵыз хык азыҳәан, злак сгәы ҭрысны иавамгыло, Саломан ахаҵа. Нас, ашкол аан ишәымақәоу асекциақәа зегь ҳбеит, уажәшьҭа сшәазҵаар сҭахын, иаҳҳәап, иахьатәи аамҭазы ашкол аҟны проблема хадас иҟоу? Ицәгьамызт абри ҳашкол инацҵашәара аҭыԥ ыҟоуп, аспортзал, нас ҳзаҟарҵазгьы убри проблема дуны иҳамоуп. Знык-ҩынтә раҟарагьы аиҳабыра рахь иҳаҩхьеит. Ҳаԥхьаҟа сгәы иаанагоит, нас уигьы хылаԥшрак арҭап ҳәа. Иара убас иҿыцзар ҳҭахын, нас ҳашкол акәша-мыкәша иакәыршо, град захьӡу. Ижәхьеит, нас уигьы, урҭгьы, нас џьара аамҭа бзиак ҟалар, ацхыраара шәаҳҭоит рҳәеит. Иҭабуп идуӡӡан, нас, ақәҿиарақәа шәзеиӷьаҳшьоит. Абри, нас, ҳахьӡала аԥсы ҭоуп ҳара ҳхәышҭаара. Иҭабуп идуӡӡаны. Шәаргьы иҭабуп, лассы-лассны шәымҩахыҵла, шәаҳгәаԥхеит, шәааира еснагь ҳаигәырӷьоит. Иҭабуп. Ари Едик ихьӡуп, ари иԥҳәыс лоуп. Даурысуп, аха дыбзиоуп. Ари иԥҳәыс лоуп, Аиба. Ари Кәыҵниа аԥҳа, лхаҵа иоуп аригьы. 11-ҩык ахшара ран Роза Џьапуаԥҳа уажәы иаҳлырбо апортрет 20 шықәса раԥхьа иҭыхыз ауп. Уаҟа хҩык лԥацәа ҽнаказ ачара еицыруит. Роза Елизбар-иԥҳа, ҳара, урҭ ҳара ақыҭа ҳахьыҟаз ақыҭа ахада игәалашәараҟны иаанхеит абри 20 шықәса раԥхьа абра шәыҩнаҭа агәырӷьаҿҳәаша анымҩаԥысуаз ахҭысқәа ртәы. Убарҭ ахҭысқәа шәаргьы шәгәалашәараҿы ишаанхаз маҷк шәазааҭгылар ҳҭахын. Быздыруеит, аиеи, уи иззышәҳәогьы, иашьа иԥҳа сара ҭаца сымоуп. Саҷкәын дааигеит, уи ишьҭахь ари дааигеит. Нас аҷкәын аиҳабы Урыстәыла дахьыҟаз уигьы аурысшәа сзигеит нас. Иара абраҟа, нас, ачара шәоуижьҭеи 20 шықәса ҵуеит. Да. Абри шәҭацацәеи шәареи шәабанӡеилибакаауа? Уи анцәа дысзылԥхазар акәхап, уи са сыбзиарала иҟаӡам. Ибзиақәоуп зегьы. Ҳаилибакаауеит, ҳабзиақәоуп, пату сықәырҵоз. Шәара шәхаҭа Шьанаа рҭаацәа рахь шәанаанага, шаҟа шықәса шәхыҵуазеи? 18 шықәса схыҵуан. Нас, шәанхәеи шәареи шәабанӡеилибакаауаз? Анхәа исымаз лҩыза даанӡа анцәа инумышьҭын, смаҭацәа драуан, абхәагьы. Убри зыҭаацәан, абхәа акыр зхызгахьаз уаҩын, аибашьра иалҵхьаз уаҩын. Дхәын аҽакы. Даара ԥҳәыс бзиа. Иара иахьатәи аамҭазы ақыҭараҿы шәхы зланыҟәышәгои? Изныҟәумго, аус аур, унапы аус аур, аур иныҟәуго. Урахә, ушәахә. Укәты, уҳәа, ула. Аҷкәын абыржә дааит, аирахә рахь даҟан. Нас аҷкәынцәа аус руеит. Роза Џьапуаԥҳа ҳалныҿцәажәа ашьҭахь ҳамҩахыҵит амаҵурҭахь. Уаҟа Асҭанда Кәыҵниаԥҳа ашәыр еиларш аҟаҵара дшаҿыз ҳлыхҭыгәлеит. Бзиара шәымаз. Бзиала шәаабеит. Иаҳбоит, ашәыр еиларш аҟаҵара шәаҿуп, маҷӡак ҳшәыцхраарц ҳҭахуп, азин ҳашәҭозар. Бзиоуп, шәааскьа, шәсыцхраар иамоузеи, иаҳагьы еиӷьми? Так, иҳабжьышәгои? Ара сара х-сорткны иҟасҵар сҭахуп. Ари абас имаҷшәа иҟоу ацәа хысхыр сҭахуп, аварение азыҳәан. Абас ацәа аахыхны, нас иссаны иааԥыҟҟаны уахь иҳашьҭуеит. Ас иҟәазшәа иҟоу, абас ахи аҵыхәеи аамхны, ас хазы ианаҳҵап, нас абаллонқәа ирҭаԥсаны аӡы хаа ахаҳҩап. Шәахәаԥш, адуқәа уи баша. Адуқәа ус баша ахи аҵыхәеи амышәхуеит. Аҳа, аду ахи аҵыхәа амаҳхуеит. Ас имаҷшәа. Иаразнак имариоу ашҟа ҳаисит. Имариоу? Идуқәоу. Идуқәоу шәнапы иаҳа иазцоит, усума? Сара нас ацәа хысхыр. Шәара ишәзырҵан абри, Нас сара, нас ақыҭаҿы иҳааӡеит, сан еилыркуан, нас ара сахьааизгьы есымша иҟарҵоз уи акәын, нас уажәы имырӡӡакәа иааҳгоит, нас уажәы иҿыцқәа ҟалеит, нас анкьа ҳара, нас иссақәаз ацәа аахыхны иаразнак ас ишдуз иҟаҳҵон, аха уажәы ишгәасҭаз ала, иссаны иаԥуҟар аварениа азы, нас ашәыр кылмышь азы иаҳа еиӷьхоит сгәы иабан, нас ус иҟасҵоит. Ацәа нахысх ашьҭахь акгьы аанымхаӡеит. Иаанымхаӡеит. Ибзиоуп, нас усгьы иааз. Нас абри абас, нас ауаҩы игәабзиараз ибзиоуп рҳәоит. Нас сынтәа шаҟа шәыр ххьеит? Нас имаҷымкәа исырххьеит, исымԥхьаӡац хаҭала, аха. Иарбан шәырхқәа ишәырхыз? Нас ашәырхқәа иаҳамаз сынтәа, нас сара амаахыр аҟәшара бзиа избоит. Амаахыр, нас ахәыҷқәеи сареи, нас абнарахь ҳцаны, нас амҩа ҿықәқәа рҿы абнаҿы ииуа амаахыр, уи рацәаны иасыркуеит, нас амалина аҳаркуеит, абҳәа, аҳәаса. Ҳара ара ҳамацара иаҳфаӡом, нас сабхәындацәа Урыстәылантәи ианаауо, есымша ираҳҭоит. Шәара, иҳәап, ашәыр еилашуеит, џьарак рышәҭиуоума? Мап. Мап. Мап, мап, ҳхазы. Иаҳҳәап, ашәыр қаламышь анашәыркуа, мамзаргьы ашәыр иалхны џьарак анаашәҵо, аӡәыр дшәыцхраауама? Аа, ишԥасмыцхраауа, ахәыҷқәа, нас ари иҟәшәатәуп, иаагатәуп, иӡәӡәатәуп, нас иааргоит, исыцхраауеит, ҳаицхыраауеит зегьы. Нас шәара 20 шықәса раԥхьа, нас ари аҩнаҭахьы шәаанагеит, иаҳзеиҭашәҳәар ҳҭахуп убри амш. Ишԥаҟаз, ишԥанхаз шәгәалашәараҿы, хымԥада шәгәы хыҭ-хыҭуазар акәхарын? Ишԥамхыҭ-хыҭуаз, 20 шықәса раԥхьа зынӡа смаҷӡан, нас, Шаҟа шықәса шәхыҵуазеи? Уи даараӡа ицәгьоуп, 17 шықәса. 17 шықәса схыҵуан, уажә санхәыцуа, абри иҟасҵаз здыруазу иҟасҵоз ҳәагьы сгәахәуеит, аха нас ус аԥсҭазаара иатәызар акәхап. Нас абас абри аҩнаҭа сыҩнанагалеит. Аҭаца раԥхьа аҩны данаанаго, бысҭа луроуп, асасцәагьы. Убри раԥхьатәи бысҭа иаҳҳәап. Раԥхьатәи бысҭа, нас аҩнгьы, нас ҳаргьы ҳҭаацәарацәан, саргьы сызлыҵыз ҭаацәарацәан, абысҭа зуан, ааи, аха мамзаргьы апечка иақәыргыланы, мамзаргьы нас ахшьапы иақәыргыланы акәын ишаҳуаз. Ара аԥсуа ауаџьаҟ аҿы икнаҳан акәын. Ишԥауадаҩым, азныказ исзуӡомызт, исзалҵӡомызт. Нас уи сара, нас дмыруаз рацәан, еиҳарак дара ракәын изуаз, аха нас саргьы сыҽԥысшәар сҭахын, аха даара исцәыцәгьан раԥхьаӡа. Нас хәыҷы-хәыҷла сашьцылеит, уажәы аԥсышәала уҳәозар, аррчуангьы зурԥсаауа. Ақыҭараҿы иахьатәи аамҭазы шәнапы злаки? Нас ақыҭараҿы ҳанаанха, нас акрааҳуеит, сара аус зуеит хаҭала. Сара аус зуеит Тҟәарчал аԥшьбатәи ашкол аҿы, рҵаҩыс аус зуеит аԥсуа бызшәеи алитературеи, нас тәым бызшәеи англыз бызшәеи сырҵаҩуп. Арантәи уахь ацара уи есышьыжь Ааи, иуадаҩгәышьоуп, аха ааи, ахәыҷқәа рзы автобус ныҟәоит, ара гәыԥынӡа иаауеит, нас ацентр аҿы, уаанӡа иааиуеит, уаанӡа машьынала ҳнаигоит, нас автобус ҳацны ҳцоит, ҳанаауо, нас ахәыҷқәа равтобусгьы ҳаанагоит, аха абжеиҳан, нас арейс ибжьоу автобус иаҳа иаҳзыманшәалоуп, ҳгәашәаԥхьанӡа иааиуеит, уи азыҳәан убри ҳацны ҳаауеит. Ус шәара шәхәыҷқәа ҳәа ақыҭа школ иалгама, ма иҭоума? Тҟәарчал, нас, сара ус ахьы Ус гәыԥтәи ашкол акәымкәа, Тҟәарчал. Тҟәарчал, аиеи, нас ҳара, нас ахәыҷы асадик ахь данныҟәоз, ахәыҷбаҳчахь данныҟәоз, ахәыҷбаҳча инаркны, нас уа сазыманшәалашәа сусурагьы уахь иҭасҵеит. Нас сара сахьыҟоу исыцзар, сылаԥш рхызар иаҳа еиӷьызшәа сџьысшьон, уи азы уахь исыцуп. Аӡә далгахьеит, аха егьырҭ ҩыџьа уа срыцуп, исыцуп, ҳаицны ҳцоит, ҳаауеит. Нас абар аҵыхәтәантәи ҳрыцқьеит, уажәшьҭа анаҩстәи етап уи иарбан? Анаҩстәи ҳалагоит аҭаԥсара. Шаҟа цыра аҭаԥсатәы? Банка абжа раҟынӡа, избанзар афихо, нас, агьама удырыртә еиԥш, нас ҩ-цырак ҭаԥсаны, иҵегь ҭашәаԥса. Макьана ихаҳҩоит, унапы иачҳауа иҟалартә ианаҟалалак аӡы, нас ахы ларханы акаструлиа инҭаҭәаны иара аӡы, акаструлиа инҭаҭәаны, убра иахьшуа ашьақар, иаҭаху ашьақар наҭаны, иааиларшны, ҿыц инахаҭәаны иаҳаркуеит. Нас ашәыр знык неиуркуазар, хҵәыцак ашьақар нахаԥсаны аӡыршы нахасҭоит. Маҷӡак сазыԥшуеит абри ашәыр аӡы алаларц азыҳәан, нас ибжатан иҟамларц азыҳәан, ашәыр аӡы аналалак, даҽа маҷӡак нахасҭоит, нас иаус иауркыргьы ауеит. Аха сара абри авариант иаҳа сазнеиуеит ҩынтә инеихаҭәаны. Нас иԥаҳшәап аригьы. Ҩыза ркыга сымоуп. Иҟоуп идырҵәиуа, аха ари иманшәалоуп. Абас иааҟаҵаны шәхы ԥышәшәар ауеит. Са ахаан аусушьа сзеилкаауамызт абарҭ ркыгақәа. Так, ишԥасҵа? Абас шәлахоит. Аҳа. Асоуп, да? Абас хынтә-ԥшьынтә иҟасҵоит, нас сгәы иаанагоит икылсрым ҳәа. Ари уажәы ашьақар аҵоуп азыҳәан, маҷк абас иааҳарҵысып, икылсуа, икылымсуа гәаҳҭап. Мап, икылсӡом. Абри иаҵоу ашьақар ҳарӡыҭып. Аҳа, шьҭа абас иркәымпылуа. Аиеи, абас хәыҷык иаарӡыҭны, абас инаҳаргылоит, ахы ларханы иҳаргылоит, нас иацәцаргьы ҳбоит. Ус шаҟа аамҭа игылаз? Мышкы-ҩымш игылоуп, нас наҟ аҭыԥ ахь иганы иқәсыргылоит. Асҭанда Кәыҵниаԥҳа иаҳлырҵаз азы иҭабуп ҳәа налаҳәаны, ақыҭа ахада ишҟа ҳхы ҳархеит. Ақыҭараҟны ауааԥсыра рхыԥхьаӡара абанӡанаӡо? 165 аҭӡаҟынӡа ыҟоуп. Зыбжьы зҭиуа 440 иацуп. Зыбжьы зҭиуа ҳәа иҳамоу. Школьный возраст ааны агәыԥ иҭоу амышьҭахь инацҵаны еиҭах Тҟәарчалҟа иҭақәо ианыҟоу 60-ҩык рҟынӡоуп школьный возраст атәы. Ҳаблақәа шаҟа шәымоу? Ҳаблақәа ааба. Хәышықәса ҵуеит ақыҭа аиҳабыс шәыҟоуижьҭеи, убри аамҭа иалагӡаны шәеихьӡарақәа ртәы ҳзеиҭашәҳәа. Исылшан, сара исылшои, сара исылшоз егьыҟам, аха араион аганахьала иаҳацхраақәаз рацәоуп, ҳамҩақәа роума, следователь, убыс аҭоурыхгьы ҳаман, ҳадминистрациа хыб ԥша иахнаҟьан, полностью убригьы ҳзырхыбит ҿыц, аԥенџьырқәа ҳазҿарҵеит. Нас аҳаблақәа рганахьалагьы ҳахьацхраақәаз рацәоуп, сара схала иҟасҵои, сара исзыҟаҵомызт, аха араион ҳацхраауеит хәыҷы-хәыҷы иахьынӡалшо ала. Ари ҳапроблема зегьы аҳәынҭқар иара ӡбашьа имаӡам, аха ҳаргьы хәыҷык ҳшьапы ҳҟьароуп, ҳнапы ҳҟьароуп, ҳхы ҳахәароуп, акы ҟаҳҵароуп, ҳалшо ала. Абыржәы уазхәыцуазар, астадион ҳазвагылара иаҿуп, амини-стадион ҳәа изышьҭоу, ахәыҷқәа рыхәмаррҭа ҳаигәырӷьан ҳауп, ҳазынтәыкгьы пату ақәҳҵоит, убригьы аҳәынҭқар аганахьалоуп ишаҿу. Иалгараны иҟоуп, амза 15-20-нӡа ҳазҭало амзаҿны ҳалгоит рҳәеит. Ҳаигәырӷьаҵәа ҳауп. Агхақәа, аграқәа ҳагуп, ирацәаӡаны иҳагу маҷхом, аԥхьа иргыланы иуҳәозар ҳашкол, аанда закәыз жәбеит иамоу, ауаҩы данавсуа уацәыԥхашьартә иҟоуп, убри ҟаҵаны иҳамазар, ҭабуп ҳәа ҳҳәон, иҳацхраауа дҳауп, ҳашкол аҩныҵҟа шаҟаз жәбеит. Еицәоугьы згәқәа ыҟоуп, аха ҳзынӡагьы ҳҵәыуартә ҳаҟам, аха все равно ишыҟазаауагьы ҳацхраан ҳаҟазаап ҳәа, разҟаҩык, гәыԥ ақыҭа разҟаҩык, ауаа, аҵарауаа ду рацәаҩны иахьалгахьоу, иҵегь еиӷьзар бзиан ҳашкол. Иахьатәи аамҭазы ақыҭараҟны иҟоума анаплакқәа, ҳәап, аҭыԥантәи ауааԥсыра аус ахьыруша? Иаҟам, аусурҭақәа ҳамаӡам, избанзар, иабеиуеи уи? Администрациаҿы аус ҳауеит, ашкол аҿы иааиуеит, уаҳа аусурҭа џьаргьы иаҟаӡам. Иҟоуп ақыҭараҿы проблемақәас ишәымоу? Раԥхьа иргылан аӡы. Аӡы проблемахеит, хәышықәса, фышықәса раахыс абеитәы ауааԥсыреи сареи абри ус ҳашьҭоуижьҭеи акыр ҵуеит, хынтә-ԥшьынтә арзаҳалқәа ҩны иаҳгахьеит. Абри последнигьы ҳган арзаҳал иҩны иалоуп, 22 шықәса азыҳәан апроект аан иқәҳаргылоит ҳәа ҳарҳәеит. Ари ҳа ҳқыҭа мацара акәӡам, араса аӡыхь инаркны Гәыԥ, Акәасқьа, Беслахә, абас иалҵны ицо иҟалап еиԥш, абри аҳәара ҟаҵаны иҳамоуп, иахьынӡаҳхаҵгыло ҳаздырам, убриаҟара ацхыраара ҳҭахуп, иҳацхраауа ҳҭахуп. Проблема ӷәӷәаны иҟоуп, иа ӡынгьы ԥхынгьы. Иаҳзеиҭашәар ҳҭахуп абри амҩақәа рҭагылазаашьа зеиԥшроу. Амҩақәа рҭагылазаашьа уҳәартә, қәа уцыԥхьаӡа ҿыц абри ҳаҿуп, аҭагылазаашьақәа хьҽеиқәам ыҟоуп, амашьынақәа рныҟәара азыҳәан иахьзымнеиуа рацәоуп, ауаа гәаҟуеит. Амашьына ҿыц умазар, иқәмыкшандаз ҳәа, ирыцҳашьан уахьныҟәо аҭыԥқәа ыҟоуп, бааԥсыла, ну, иахьгәаҟрақәо ыҟоуп. Ари иауам ақәак ауцыԥхьаӡа иқәыӡәӡәаны игоит. Ишәымоума шәара ақыҭараҟны, иаҳҳәап, аԥсшьаҩцәа зҭааша атуристтә обиектқәа еиуеиԥшым? Изыҟаҵаны иҟоу аҭыԥқәа ҳамам уаҩызцәа. Абыржәы амна ҳахьааз, иахьа иахьҭаҳхуаз Ачамԥазба ҳаблаан ижәбон аҩада абарҭ ашьхарақәа иҟоу. Са амҩақәа ҟаҳҵоит ҳәа аҷкәынцәа ргәы иҭоуп, иҟалар, абарҭ ҳашьхақәа имыкәын иашҭанӡа, ӡыжьқәоуп, егьи абарҭ ирҭаԥшуеит ҳәа Очамчыра араион иатәуп. Иахәаԥшны ицеит, аҷкәынцәа ргәы иҭоуп иҟарҵарц, ирзыҟарҵар, туризм ҟалоит, гәыԥ иалсны ицо, аха уи ацхыраара ӷәӷәаны иҭахуп, аҳәынҭқар иҟынтә ацхыраара ҟалоит, зегь ҟалоит. Иаҳзеиҭашәҳәар ҳҭахуп, иахьатәи аамҭазы ақыҭараҟны ахәыҷы рацәа змоу аҭаацәарақәа рхыԥхьаӡара абанӡанаӡо, насгьы аҳәынҭқарра аҟынтәи ацхыраара роуама? Ахәыҷы рацәа змоу, нас, зынӡагьы ирацәам, аха иагьмаҷӡам, уҳәозар, 7-8 рҟынӡа ыҟоуп. Ацхыраара иарбан организациа уахьалагьы иахьырмоуц акгьы ыҟаӡам, зегьы игәаҵәгьы дгәыгәҭажьӡам, зегьы ацхыраара бзианы ироуеит. Аӡәӡәак амашьына уҭахума, холодильник уҭахума, изауа, ӡатәы амарҭқәа иҭахқәоу зауа, нас ирацәаӡаны, иарбан ганызаалак ацхыраара рацәаӡаны ироуеит зехьынџьарала. Аӡәгьы дгәыгәҭажьны дыҟаӡам. Ишыжәдыруа еиԥш, ҳдырраҭара ахыркәшамҭазы ақыҭа аиҳабы аестафета ишьҭуеит егьи қыҭа ашҟа, игәы иақәшәо қыҭак алихуеит. Иаҳҳәап, шәара шәгәы иақәшәо ақыҭа арбану, насгьы уи иадҳәалоу џьара хҭыск шәымазар, иаҳзеиҭашәаҳәа. Ааи, хымԥада иҟоуп уи аҩыза ақыҭагьы. Нас Гәыԥ ақыҭа датәын, бырг бзиан, Гәыԥ ақыҭа нас, ихьӡ ижәла рҳәо абас дҳаман. Аха абри аибашьра иахҟьама, изыхҟьаз, иҷкәынцәа ирыхҟьама ишыҟалаз сыздырам, аха иара Бзыԥҭаҟа дцеит нхара. Ҳақыбеи Гәыгәуа ҳәаны. Бзыԥҟа дахьцаз нхара, убра дыԥсит рыцҳа иара. Игәылара дынхоит сҩыза бзиак. Абри нас аԥсра аҟны ҳаннеи, иара дызлаҟаз араҟала, уахь дахьнеиз даднакылама, даднамкылама ҳамхәыцуеи, аха иҟаз убраҟа анызба, сара амаҵура иҟаз абри аҳабла иҟарҵоз анызба, агәра згеит иара ибзиара имаз абрагь ишааирԥшыз, игәылацәагь шыбзиаз. Убри аҟынтәи нас сҩыза гәакьа иоуп игәылара инхоз, Гена Гыцба ҳәа дыҟоуп, пату ҳзеилоуп иареи сареи, Гагра араион аҟны депутатсгьы аус иухьеит, АДОК аҟны аус иуан Гагра, Бзыԥҭа, абырҭ зегьы нас ҩыза гәакьа, абарҭ рыла, нас, азин алшара ансоу, ааԥхьара рысҭарц сҭаххеит дара Бзыԥаа. Абарҭ нас егьи дыԥсхьеит, Қыба иԥсы сакәыхшоуп, иаҳаҭыр аҟынтәи егьи сҩыза иоуп, Гена Гыцба ҳәа, иаҳаҭыр азыҳәаны ааԥхьара абахь изыҟасҵарц зысҭахыз еиҳарак абри азоуп. Нас иҭабуп идуӡӡан, ус анакәха, анаҩстәи ҳдырраҭараҟны шәгәаҳәара наҳагӡоит, Бзыԥҭа ақыҭахь ҳҿынаҳхоит. Аслан, иахьа ҽнак иалагӡаны Гәыԥ ақыҭа дҭаҳҵааит, иаҳбаз, иҳаҳаз маҷым. Иаҳҳәап, уара иахьа ашәыра еиларша ҟаҵашьа уҵеит. Иашоуп, Ҳамидан, аха баргьы аԥсуа џьыка хышьа бҵеит. Сгәы иалоу удыруоу, Гәыԥ ақыҭаҿ иҟоуп аӡиа Папанцҟәыр ҳәа изышьҭоу. Убри аҭыԥ збандаз ҳәа агәаҳәара сыман, аха ҳазымнеит уахь. Ааи, Ҳамидан, аха иара убасгьы ҳара Марушьа лҳаԥы ҳәа изышьҭоу абара ҳахьымӡаӡеит, аха сгәы иаанагоит аԥхын маҷ аԥхаррақәа ҟалар, урҭгьы ҳбап ҳәа. Аха уажәазы ҳдырраҭара асимвол ҳаҽҳәатәаны иаҳҳәар ауеит. Аԥсы ҭоуп ҳара ҳхәышҭаара!